Bon, azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Axxam d axxam-nwen, akken d-nenna, tt-id-nɛiwed tikkelt nniḍen. Bon, Zindin, lḥemdulillah, yiwi-d lbak-is. Avant d-yiwi lbak-is, ttruḥun-d lecyux ar dagina, ttɛawanen-t, xeddmen-as les révisions. Ttasen-d imeddukal-is, ttɛawanen-t moralement. Donc, akken qqaren akken, d taqsiṭ n usirem, Zindin-nneɣ. Donc, ikemmel, malgré yehlek et tout, mais ikemmel, yiwi-d lbak-is, yiwi-d ayen i yettmenni déjà. Lḥemdulillah. Ad nesɛeddi ad yehder Zindin-nneɣ. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen mi d-tusam ar dagi. Tagi d tamezwarut, tis snat, ɛeslama-nwen ar uxxam-nwen. Merḥba yes-wen. Akken tettmuqulem, l'affichage n lbak iḍelli. Lḥemdulillah, yeffeɣ leɛtab ar tafat. Réaliser un rêve parmi les rêves i sɛiɣ. Lḥemdulillah, tanemmirt, tanemmirt i wigad d-ibedden yid-i, lecyux-iw, axxam-nneɣ, tanemmirt i kenwi daɣen mi d-tusam ar dagi, tanemmirt i tikkelt nniḍen. Voilà. Tanemmirt, mazal ad nuɣal ɣur-k, efk-as awal i baba-s, akka n Zindin. Ḥku-yaɣ-d amek akka, amek yesɛedda lbak, amek i tḥulfem, ay adra tḥussem-as belli ad t-id-yawi neɣ ur t-id-yettawi ara, neɣ? Tamezwarut, ad wen-iniɣ azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Axxam d axxam-nwen, akken d-yenna Usama. Nekkini bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ cwiya. Je vais faire une comparaison avant le bac et après le résultat. Voilà. Donc, avant le bac, c'était vraiment un défi. D yiwet tsawent yellan ur ttnummal ara ad tekfu, parce que nekkni neḥḍer akk les étapes, surtout les premières étapes, asmi yedécidi Zindin, yedécidi ad yesɛeddi, xaṭer teẓram l'accident-agi yeɣli-as-d juste deg le troisième trimestre. Donc, dans une période vraiment importante, lawan-nni ilaq ad multiplier les efforts. Malheureusement, yeḍra wayen yeḍran, nekkni ad d-nini lḥemdullah, tagi d tikci n Rebbi, on doit accepter, ad neqbel akk ayen ara d-yefk Rebbi, ama yelha, ama diri-t, d netta kan i yeẓran leṣlaḥ. Alors, donc, asmi yedécidi ad yesɛeddi, lawan-nni, il était pas bien, yeɛni, le côté la santé-ines, mačči labas i yella. D'ailleurs, il était hospitalisé, yettɛawad les pansements deux fois par semaine, yettɛawad-iten deg le bloc. Quand on dit le bloc, veut dire sous anesthésie. Donc, il n'était pas vraiment, ur yezmir ad ibranci mliḥ leqraya. Rnu les douleurs, yesɛa des vagues de douleurs, yiwen ur tent-yeẓri, ṭṭbib ur tent-yeẓri wala melmi ad d-ruḥent. Ad yili akk akka labas, ini telḥeq-d la vague de douleur-nni, c'est une douleur ur tezmireḍ ad tsupportiḍ ma tettenziheḍ kan. Ɛad win i tt-yettɛicin à un degré, ad yettseṭṭir akka, ad yettɛeggiḍ deg sbiṭar, à un degré, ṭṭbib, il peut rien faire. Le Perfalgan-nni, 1 gramme, d winni d l'antalgique le plus fort i sɛan, mi ara s-t-xedmen, il donne rien. Tuɣal c'est une douleur tdépassi même les antalgiques. Akken deg ḍḍuruf-nni, il a essayé de prendre le défi bac ad yetḥedda lwaqiɛ. Nekkini, sincèrement, ur tteffreɣ ara fell-awen, nniɣ-as a weldi, xaṭi. Ledhu d yiman-ik, tixer ur d-rennu ara leɛtab-agi, aɣilif-agi n lbak. Mazal lweqt, mazal ddunit, ar qabel ad tesɛeddiḍ, ad tiliḍ en bon. Yenna-k non. Yenna-k, je vais tenter, je vais faire de mon mieux. Yexdem ttawil dinna. Isem-nsen kra n lecyux akkenni, xeddmen-d des vidéos akkagina, xeddmen-d des leçons deg les vidéos, yettabaɛ-iten deg YouTube, d ay yezmer ad yexdem. Nfiksi-as portable. Yettsehhir, des fois le garde-malade ad yeṭṭes, netta mazal-it ifiksi le portable. Il a fait vraiment des efforts, am qqareɣ, en parallèle de la douleur sya, la préparation n lbak sya. Après, le médecin-nni, le médecin traitant-ines, yessuɛed-aɣ cwiya, yefka-yas-d un séjour s axxam, yestenya-yas-d un séjour i wakken ad yepréparer. Dɣa asmi d-ilḥeq ar dagi ar uxxam, lḥemdullah, hubben-d lecyax n dagi, n Qasi Lexḍer Ben Mulud, akka i s-qqaren i lycée-agi-nneɣ. Lecyax-is hubben-d akken ma llan. Xedmen un programme, ttasen-d jour et nuit, jour et nuit, xedmen-as-d un résumé, Surtout, ils se sont basés ɣef le troisième trimestre, xaṭer ur t-yassisti wara akk, ur t-yeɣri wara akk. Imeddukal-is daɣenni, i yella même Oussama, nefka-yas la tâche n les mathématiques, d netta i s-préparé le module-agi-na. Lḥemdullah, ils se sont organisés. Llan lecyax ur ten-nessin ara akk. Llan nessin lecyax akken d atmaten, je pense. Yiwen yesɣar philo, yiwen ccariɛa n Tezmalt, à l'occasion ad ten-remerciɣ mliḥ. La famille, je pense, Barac, akkagi. Monsieur Barac, à l'occasion ad t-remerciɣ mliḥ, netta d gma-s, ttasen-d alamma d dagi, fkan-as, yeɛni, afud, ɛawnen-t mliḥ. Lḥemdullah, lḥemdullah, ad sen-nini lxir-nwen ur t-ntettu ara. Ɛawnen-t, netta daɣenni, am qqareɣ, il a pris défi, yexdem taḥeddi gar-as d yiman-is. Lḥemdullah, Rebbi lɛalamin yessufeɣ leɛtab ar tafat, il nous a honorés. Nettraǧu kan est-ce que ad t-id-yawi neɣ ala. Tagi d la question qui était en cause. U lḥemdullah, yerna-yaɣ-d un plus, yerna-yaɣ-d, yewwi-t-id, yerna avec une bonne mention, avec une moyenne de 14,09. Vraiment, c'est honorable, c'est honorable, yessefreḥ-aneɣ-d mliḥ. Mačči d nekkni kan, yessefreḥ-d akk taddart, yessefreḥ-d la vallée, yessefreḥ-d akk, ssawlen-aɣ-d deg Timucent iḍelli, ssawlen-d deg Ɛin Timucent, lɛibad ur ten-nessin ara, tessawel-aɣ-d une famille deg Tbessa, donc deg les frontières, ferḥen akk yid-neɣ par téléphone, ssawlen-d les médecins, les médecins traitants, yeɛni c'est tout un, je sais pas amek ara d-iniɣ, c'est tout un ensemble i d-yessawlen. Lḥemdulillah, yessefreḥ-aɣ-d akk, mačči d netta kan, yessefreḥ-aɣ-d akkit. U nekkni akken qqaren, akken nnan-as i uderɣal, d acu tettnadiḍ, yenna-yas tafat. Voilà. Voilà. Fkiɣ-am-d un petit résumé. Voilà. Tanemmirt, ad nuɣal ar Usama. Zindin, amek i tdisidiḍ ad tesɛeddiḍ lbak? Ḥku-yaɣ-d ussan-nni n lbak, d ussan n uraǧu i wakken ad d-rren i lbak. Bon, azul fell-awen tikkelt nniḍen. Akken décidiɣ ad sɛeddiɣ lbak, akken yeḥka-yawen-d akk baba, donc yeḥka-d presque kullec. Sinon, ussan n lbak sɛeddaɣ-ten bien, grâce à lecyux n dinna. Thellan deg-i, ma ca Allah, yeɛni, c'est l'occasion ad ten-remerciɣ tura s yigi. Sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Xedmen-iyi la salle weḥd-i, wwin-iyi-d même un lit médical, sɛeddiɣ bac ad iliɣ à l'aise. Lecyux daɣen, ccɣel, ur yi-ǧǧin ara weḥd-i, qqaren-iyi-d les sujets et tout, ad d-iddem asujet, ad d-iɣer le texte, ccɣel ur yi-ǧǧin ara ad ɛettbeɣ vraiment ass, le jour-nni n lbak. Lḥemdulillah, yeffeɣ leɛtab ar tafat. Malgré cwiya le stress et tout, lḥemdulillah. Voilà. Mi d-rran i lbak, Zindin? Bien sûr, dqiqa ara d-rren akken, tili cwiya le stress, mais Suref-iyi, ɣef acḥal i truḥeḍ ɣer lycée? Netta d-rren ɣef 4, niqal ad d-rren ɣef 4. Bon, ruḥeɣ ɣer lycée ɣef 4 ɣir 20 à peu près. Tḥareḍ ad tawḍeḍ? Non, ḥareɣ ad awḍeɣ. Ayɣer tugadeḍ? Ugadeɣ. Ugadeɣ ciṭ. Ugadeɣ cwiya, donc wwḍeɣ, yeffeɣ-d Ccix Ḥemza Buras, yenna-yi-d: "A weddi, voilà, atan tura d lbak." Ferḥeɣ, mačči d lḥaǧa i zemreɣ ad d-exprimiɣ akkagi, ferḥeɣ. Tsemmiḍ lferḥ, ur tezmireḍ ara akk ad t-id-tiniḍ. Exactement. Ssawleɣ-d s axxam, ẓran belli c'est bon, ixtar-iyi-d nniɣ-asen-d la moyenne acḥal. Bedden-d yid-i imeddukal-iw, ferḥen yid-i, akken d-yenna akka baba, lḥemdulillah. Akka. Walaɣ tewtem lbaṛud, Zindin. Oui, s waṭas. S waṭas, d ayen igerrzen, tebɛeɣ akkagi, nefreḥ akk yid-k, akken d-yenna baba-k, si lqern armi d lqern, ulac anwa ur k-nessin ara tura, ulac anwa ur k-nru war aɣilif, ulac anwa ur k-nessaram ara i wakken ad tneǧḥeḍ, ad d-tuɣaleḍ axir n zik-nni. D acu i tessarameḍ ass-agi, a Zindin? Ssarameɣ lḥaǧa tamezwarut, ad ḥluɣ, ad beddeɣ ɣef iḍarren-iw. Ncallah, ad aɣ-yessiweḍ Rebbi ad ffɣeɣ l'étranger, ad xedmeɣ les prothèses. Après, ad d-banen les rêves nniḍen, ncallah. Ah oui. Ncallah, ncallah, am ass-agi ad d-yuɣal Zindin xir n zik-nni. Zindin ssneɣ-t mi yelḥu ɣef iḍarren-is akkagi. D aqcic yebbaḥen, d aqcic yettɛawanen, ɛusseɣ-t deg lbak, ilindi kan, Zindin. Oui. Nemlal tikkelt nniḍen asmi leqdic-nni Usama i d-theggam akken, ḥku-d kan ɣef leqdic-nni daɣen. Nexdem l'époque scolaire-nni, ṣḥab primaire, CEM, lycée, netta i yellan d amezwaru gar-aneɣ. Netta d amezwaru, i wakken ad d-yefk afus n lemɛawna i warrac ixuṣṣen. Lḥemdullah, kra n win ixeddmen lxir, yettgri-yas-d lxir, ass-agi Zindin yefreḥ, yefreḥ netta, nenna-d yessefreḥ irkul tawacult-is, yessefreḥ-aɣ-d irkelli. Ad nesɛeddi awal daɣen i baba-s, d acu tessarameḍ ass-agi? Nekkini, tamezwarut, tamezwura, ass-agi ferḥeɣ mliḥ. D'ailleurs, ma nruḥ ad nkumpari gar yiḍelli, avant le résultat, neɣ gar seld iḍelli d wass-agi. Ad nekkes akk iḍelli, parce que iḍelli, c'était le jour de l'extrême du stress. Donc, ad nkumpari gar seld iḍelli d wass-agi, ussan, d ussan n Rebbi akk, walakin ur ttemcabin ara. Lḥemdullah, am akken nebda une autre étape. Nebda une autre étape. Nessaram ad tkemmel, nessaram daɣenni ad d-gren wigad i ilaq ad d-gren afus n lemɛawna, ama deg le côté ayen yeɛnan l'administration, ama akk leḥbab-is et tout, parce que mazal amecwar, mazal amecwar. Les soins, ncallah, aql-aɣ nettkemmil, aql-aɣ, akken qqaren akkin, en lutte, bac ad yeḥlu. Nxeddem ayen umi nezmer, mazal nettawi-t alamma d, zik deg Dwira, tura rran-ten ar Zeralda, bnan-asen sbiṭar ajdid i les brûlés. Lḥemdullah, tella la prise en charge dinna. Les médecins i t-yettabaɛen, i yettabaɛen le cas-ines, lḥemdullah, ssawalen-aɣ-d même par téléphone, ddmen-t en charge kter n wakken i ilaq. Xedmen akter uxeddim-nsen. Alors, ncallah, ad d-yesseɣṣeb Rebbi ccfa, ad yebded ɣef iḍarren-is, ad yeḥlun akk, ad ḥlunt les plaies i yesɛa. I wakken ad nɛeddi ɣer l'étape nniḍen, ad iruḥ à l'étranger, ad d-yeplasi les prothèses neɣ la main bionique, akken i s-qqaren nutni, dans les brefs délais. I wacu? Parce que yeḥwaǧ-itent, ma yella ad ikemmel leqraya, donc yeḥwaǧ ad yekteb, surtout, yeḥwaǧ ad yekteb, i wakken ad ikemmel lḥayat-is, ad ikemmel amecwar-is. C'est déjà un grand pas, un pas géant, un bac s la moyenne-agi-na, ça va lui ouvrir pas mal de portes. Aṭas n tewwura ara s-d-yeldin, balak même ad yuɣal ad yesɛu le choix, ad iẓer anida ara yorienter l'avenir-is. Nekkni daɣen aql-aɣ dagi, ur t-nettaǧǧa ara. Akka yakk i d-qqaren leḥbab-is, akka yakk i d-qqaren, d'ailleurs, tagi ad tt-id-rnuɣ entre parenthèses, yella yiwen d l'ami-inu, yuɣal par la suite d l'ami-ines, deg Alger i yezdeɣ. C'est un directeur deg yiwet la société, c'est un gérant, voilà. Yessawel-iyi-d iḍelli, wala iɛuss-d l'événement-agi de près, am akken d mmi-s. Yessawal-iyi-d durant toute la période-nni n lbak, même avant le bac, ma yepréparé, chaque jour, yessawal-iyi-d tameddit, est-ce qu'il travaille ass-agi, steqsi-t ziɣ, moralement, est-ce qu'il est bien. Iḍelli, parmi les premiers d-yessawlen, amek le résultat, nniɣ-as yewwi-t-id avec un 14, yenna-k atan le cadeau-inu, yenna-k ad iruḥ ad t-ceggɛeɣ ɣer lɛumra, ad yuɣal d lḥaǧ Zindin. Yenna-k d lɛumra, texleṣ aller-retour, netta akked l'accompagnateur-nni ara yeddun yid-s. Yenna-k wagi c'est mon cadeau, yenna-k u mazal ad d-aseɣ ɣur s axxam. Yeɛni ur t-ǧǧin ara lɛibad, lwali n la wilaya de Bouira, la première heure yessawel-as-d i netta, yusa-d ar dagi ɣur-s s axxam ar ussan iɛeddan, yiwi numéro-ines, yiwi numéro-inu, yessawel-as-d, il l'a félicité parmi les premiers, iɛawed yessawel-iyi-d i nekkini, yenna-k aql-iyi ad nruḥ ar ɣur-s, yenna-k ayen i ixuṣṣ, on est là, yenna-k ur t-nettaǧǧa ara, yenna-k tura kan i d-iban belli ilaq ad t-nɛawen akter. Yenna-k tura ikemmel ikellef-aɣ akter u akter. C'est-à-dire, yenna-k yuɣal c'est un devoir akter n wayen iɛeddan. Yenna-k netta ayen yellan fell-as ixdem-it, yenna-k tura nekkni tura i yebda uxeddim-nneɣ. Voilà, akkagi i t-id-yenna texto. Voilà, ssawlen-d akk sya u sya, les autorités-agi, neɣ amek i s-qqaren akken, la collectivité locale-agi-nneɣ, le maire akked lḥaciya-nni-ines, les adjoints-nni-ines, usan-d iḍelli ar dagina, ils l'ont félicité daɣenni, nnan-as on est là, ad k-nɛiwen s wayen i nezmer. Lḥemdullah, lḥemdullah, on peut dire, nekkni, on remercie tout le monde, sans exception, ma yella win nettu ad ɣ-yesmeḥ, c'est l'essentiel. Yettma bedden-d akk, suref-iyi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ bedden-d irkel? Bedden-d d'une façon ahat ur nelli wara nettraǧu-tt. Ur teḍmiḍ ara. Ur neḍmi wara annect-agi n la solidarité. Yettma mazal-at lxir? Mačči kan mazal, des fois maɣin-d deg umkan ur tettamneḍ ara. Ur tettamneḍ ara kan s ara d-ffɣen. Vraiment, on trouve pas les mots pour s'exprimer. Tanemmirt-ik. Zindin, cukkeɣ teɛyiḍ ciṭuḥ. Ala, xaṭi. Normal. Zindin, d acu ara tiniḍ ass-agi wigad irebḥen lbak akked wid ixesren? Wid irebḥen, ad sen-iniɣ bon, ad sen-iniɣ kulci mebruk. Wid ixesren, ad sen-iniɣ ur ttayset ara, voilà. C'est pas la fin du monde. Mazal amecwar ar zdat, mazal qabel, mazal, wigad ur yesɛin ara la chance, mazal ad ɛiwden candidat libre. Donc, c'est pas la fin du monde. Cwiya la volonté, cwiya uxeddim kan, tesɛiḍ i yellan, ulac lḥaǧa impossible akkenni. Très bien, donc ulac l'impossible? Ulac l'impossible. Tanemmirt, Usama, awal-ik n taggara. Nekk acu ara d-iniɣ, nekk ad d-iniɣ lḥemdullah mi yerbeḥ Zindin lbak, ferḥeɣ-as mliḥ mliḥ. Ncallah ad yaweḍ lebɣi n wul-is, ncallah ad ixdem la spécialité lɛali, ad yeffeɣ s-yes à l'étranger, balak ad ikemmel s la spécialité ara yexdem deg l'étranger, ad d-yeffeɣ rebɛa les cadres, ncallah ad ten-iḥwiǧ. Tanemmirt. I usmekti kan, Zindin yetbeɛ la branche littéraire, yewɛer ad d-tawiḍ 14 faṣel littéraire. Nezmer ad d-nini d la moyenne tgerrez mliḥ, tḥudd-d. Ay acek-itt, Allah ibarek. Yuklal ass-agi ad d-rzun ɣur-s, wid izemren, bien sûr, i wakken ad yeffeɣ, ad d-yuɣal am zik-nni. Neḥwaǧ-it daɣen ad iɣer akken d-yenna Usama. Neḥwaǧ-it dagi di tmetti, ad yebded yid-neɣ. D win ixeddmen lxir, ass-agi bedden-d akk lɣaci ar ɣur-s, meɛna mazal yuḥwaǧ akteṛ i wakken ad d-bedden ar ɣur-s. Ad s-fkeɣ i Zindin ad d-yefk awal n taggara. Ar taggara, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam, kenwi d'abord. Ad d-ɛawdeɣ daɣen tanemmirt i wigad yellan yid-i. Voilà, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Baba-s, ad d-yefk awal n taggara. Awal n taggara, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen kenwi, imi txemmem fell-aneɣ, imi d-terzam ɣur-neɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-iniɣ yerḥem waldikum. U ncallah, dɛut-as ad ikemmel, mazal ncallah ad ɣ-d-yessefreḥ, pourquoi pas. Kenwi daɣenni, ncallah ad yerḥem Rebbi lwaldin-nwen. Ncallah ad yeǧɛel Rebbi axeddim-agi txeddmem akka, tazzla-agi tettazzalem akka, ad wen-t-yeǧɛel Rebbi deg lmizan n lḥasanat-nwen, ncallah. U ad yeḥrez Rebbi tarwa-nwen, ad ibɛed Rebbi fell-awen lmaṣayeb, ncallah. U ncallah kul asurif ara txedmem deg les activités-agi-na, aql-aɣ ula d nekkni, akka d-tennam akka, nettsuivi-d akk les panneaux deg Facebook, même nekkni nettsuivi-ken-id, neẓra isurifen i txeddmem, neẓra les activités i txeddmem, vraiment, ad iketter Rebbi deg tmital-nwen, ad iketter Rebbi deg tmital-nwen, u ad iketter Rebbi deg tmital-nwen, tanemmirt-nwen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Akka d-twalam ihi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, syagi, seg At Menṣur, seg uxxam n Zindin Ḥeblal. Ass-agi semmiɣ Asirem Ḥeblal. Yerra-d asirem i yiman-is, u mazal asirem ad yili, asirem d akken ad yebded ɣef yiḍarren-is, u ad d-yuɣal xir n zik-nni. Inebgawen d-yellan yid-neɣ ass-agi, yella-d yid-neɣ Usama d ameddakel-is, yella-d Zindin Ḥeblal, yella-d baba-s n Zindin. Newwi-d awal akka ɣef teqsiṭ n usirem gar iḍelli d wass-a. Lferḥ yerra-d tumert s udem n Zindin. D waṭas n yemdanen akka i itebɛen Zindin segmi i d-yeḍra yid-s wayagi. Syagi si taddart At Menṣur tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ad as-iniɣ tanemmirt ɣef usenmer i baba-s n Zindin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, kra n win ixeddmen lxir, ncallah ad t-yemmager. Nniɣ-d syagi si taddart n At Menṣur tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, ar tufat ma yebɣa bab n igenwan.